Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakiphanaya, munata jilanaka, kullakanaka, khitinakatix siempre suyapxta aka programa radial. Jumanakan jilatam hermano Lino, mä kutimpiwa arumt'anipxsma taqi jilas kullakas, khitinakatix siempre jumanakax isch'ukipxta aka programa. Sapa sábado willjta qhantatinaka, ukhamarakiw reprise, repitt'asiski, domingo willjta qhantatinaka. Kunja kusiñas ukhamaxa, Diosax todavía jakaña churaskistu. Diosax todavía mä urumpis qhantatiyaskistu. Ukatwa Jesucriston sutiparu mayampis mayampisa arumt'anipxsmaxa, munata radio isch'ukirinaka. Radio Tercer Éxodo, uksa tuqitha, ukhamaraki Radio Red Wankani, taqi Wankani lugarana, Perú, ukawjan khitinakatix ist'apxta, sapa sábado willjta qhantatinaka, ukhamaraki domingo willjta qhantatinaka. Dios jumanakar bendispan. Ukhamaxa, muntan aka alwatanxa arumt'añaraki. A ver, jilata Sergio Anconi. Dios jumar bendispan, jumax siemprepuniw ist'iritataxa Radio Tercer Éxodo. Diosax jumar bendispan, munat jilata. Kawkha chiqanxay jumax jakasiraksta, wali sumarakispawa. Kawkhat chiqat sumax ist'apxista. Bueno, Dios jumar bendispan ukhamax jilata Sergio. Esposamp wawanakar taqpach familiamaru arumt'anxsmaxa. Janis tal vez uñt'askstan, pero Diosax uñt'xistuwa. Jumax ist'askakim juk'ampi, taqi aymar laxra parlt'asir jilanakar kullakanakarusa, awist'awarakim, awist'awarakim, ukhamat jupanakaxa ist'apxañapataki Diosan arunakapa. Ukxarux arumt'araktanwa kullaka Elsa, esposa del hermano Billy Rojas. Kamisaki kullaka Elsa. Jumax jikxatastaxaya esposomampi, wawanakamampi, Juliaca, Perú. Dios bendispan, jumax siemprepuniw isch'uktax taqi programa aka Radio Tercer Éxodo jawkana. Ukatwa jumarux arumt'ansma, kullaka Elsa. Diosay jumarux bendispan. Ukhamaraki wawanakamaru, esposomaru, taqpach familia. Dios bendispan. Ukhamaraki arumt'araktanxa kullaka Betsabe Rojas. Jumax también ist'arakiritatawa kullaka Betsabe. Diosax jumar bendispan, kunjamakisktas kullaka. Arumt'araktan esposomaru, wawanakamaru. Taqpach familia Rojas. Jisa, jumanakax jakasipxaraktawa Juliaca lugarana, Perú. Diosay bendispan. Ukhamax jumanakaxa awist'apxam mayni aymar parlt'asiri jilanakar kullakanakaru. Aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqitxa, Diosan arunakapa parlasiskatapa. Ukhamaraki Radio Red Wankani uksa tuqisa. Ukhamax waliyaskispawa, ukhamax también awist'añama vecinonakarusa. Ya, trabajuns kawkha amistadanakas utjchi ukanakarus awist'aña. Porque ukwa Diosax yatichistu. Waliki, walik jumax ist'atax, jumax kullaka Betsabé, Diosay bendispan, esposomaru, taqpach familiaru. Ukapasparakiwa arumt'araktanxa jilata Eduardo Quispe. Jumax siemprepuniw ist'iritataxa Radio Tercer Éxodo, Yaputira, Perú, uka lugarana. Comunidad Yaputira, Machaca marka ukawjan seguramente. Esposamampi kullaka Roxana. Kamisakisktas kullaka Roxana. Diosax jumanakarux bendispan. Taqpacha familia Quispe. Jumax jilata Eduardo. Jumax también awist'arakimaya. Taqpacha hermanos de Yaputira, arumt'arakim partixatxa. Pastorat qalltasin hasta el último creyente. Kunjamakis sarantasipkta. Seguramente walikiskpachawa. Nanakax oracionanxa amt'asinipkaraksmawa. Diosay ukhamax bendispan. Uka jilanakar kullakanakaruwa aka alwatanxa arumt'araktanxa. Bueno, janiw armaskiñ munkaraktanti, jilata Simón Huanca. Jilata Simón Huanca. Huancani lugarana. Jumaw ch'amañchasktaxa Radio Red Huancani ukax mistañapataki, taqi ist'irinakataki. Diferentes comunidades, Huancani lugarana. Diosax jumar bendispan jilata Simón, ukhamarak esposama, kullaka Rosa, wawanakama, taqpach familiaru Diosax bendispan. Ukhamarakiw arumt'araktanxa Huancani lugarana, waynito Juan Carlos. Janis uñt'askstan todavía jumampixa, pero Diosax uñt'xistuwa. Jumax Diosar aceptxatata Huancani, Perú, uka lugarana. Aka radio tuqi Diosan arunakap ist'asa, kusisiñaw nayatakixa. Waliki ukhamaxa jilata Juan Carlos. Diosax jumarux juk'amp qullasïtam. Diosan arupan qillqatawa Isaías capítulo 53, versículos 4, 5 ukawjanakana. Diosax profetapan lakap tuqix siwa. Kay jiwasanakaxa Jesucriston chhuxrip tuqiw qullatäxatätanxa. Por sus llagas fuimos curados. Aceptam, iyawsam uka qullana Diosan arunakapar, ukat jumax juk'amp qullt'atayätawa, Jesucristor aceptxstaxa, chhuxrip tuqiw qullatätanxa, jumax iyawsam juk'ampi. Waliki jilata Juan Carlos, jumax Diosar aceptawayxtax ukhamaxa. Bueno, yatiwaytanki jumax sarantaskatama, jasana lugararu Diosan arunakap ist'iri, Diosar serviri, walikiskiw ukaxa, walikiskiwa. Sigue adelante, hermano. Dios ukhamax bendispan. Ukapasparaki jilata yatichiri, dueño, dueño, Radio Red Huancani, profesor Jubileo, jumaru siemprepuniw arumt'ansmaxa. Esposama, wawanakama, taqpacha, taqpach familiaru. Diosay jumanakarux bendispan ukhamaxa. Mayt'apxakitay, por favor. Aka horario, Diosan arunakapax palatañapataki, Diosama urux jumarux recompensa churawayätamxa. Alaxpach Diosax anutaskiwa libropana, kuns jupatak lurasktan. Bueno, ukhamaxa, profesor, yatichiri, Jubileo, Dios bendispan jumaru. Jach'an jach'apa. Bien, ukhamaxa, ukhamawa arumt'awaraktanxa. A ver, kawkha chiqanakansa ist'apxta Radio Tercer Éxodo. Ukhamaraki Radio Red Huancani. Ojalá jumanakax también qillqt'anipxasma, jan ukax jawst'anipxasmasa. Aka jakhuwiru. Hermano Lino, jupampi parlt'añ munasmaxa, juparus arumt'añ munarakismaxa, walikispaw, ukhamax jumax jawst'anismaw aka jakhuwinakaru. 720 470 98. Hermano Lino, ukar jawst'anismaxa. 720 470 98, uka jakhuwiru celular. Wali kusisiñaspaw nayatakixa, kawkha chiqanakansa ist'apxta. Chuquiago departamento, jilanak kullakanak, kawkha chiqanakansa ist'apxtwa, sinti sumaspaw nayatakixa, jumanakar ist'aña. ¿No? Dios ukhamax bendispan. Diosampikiya, ukhamax sarantawayñäni, Diosaru yuspagart'awayñäni, qullan arunakapa liyt'asiñataki. Diosaru jak'acht'asiñäni. Señor Jesucristo, yuspagarsnaw aka alwatana, Mä sabadompis permitista juman bendito qullan arunakama arsuña. Juman arunakamaxa misk'it sipana juk'amp musq'apuniwa. Juman arunakamaxa qurita sipansa juk'ampi waluranipiniw. Arunakamax wiñayapuniw. Porque uka aruxa jumapachpätaw, Señor Jesucristo. Wasuru, jichhüru, wiñayansa wiñayapa. Ukat jumax aka Santa Bibliana permitta qillqatañapa. Jumaxstawa khay Evangelio Mateo ukanxa. Alaxpachas, akapachas, taqikunas tukusiniw, pasawayaniwa. Pero arunakaxaxa janiw tukuskanitstaw, Señor. Claro, janiw tukuskaspati, Padre Santo. Porque uka aruxa jumapachpätaw. Yuspagaratama, qullan suma awki, yanapt'itay aka alwatan todavía, arunakam liyt'aña, arunakam parlt'aña, yatiyaña, taqi ist'irinakaru. Inas machaq almanak utjchi, jumaw entiendiyasma, jumaw qhanantäta, qullan ajayumampi chuymanakapa. De repente ist'apxarakchi creyentenaka, jumar arkir creyentenaka, tal vez diferentes denominaciones, aun aka glorioso mensaje de Malaquías 4:5 ukankirinakas ist'arakchi. Señor, taqinir jumax aka alwatan bendist'am. Arunakamax bendicionapuniw taqitaki. Taqi ch'aman suma awki, jumay ukupt'am. Nayax mä instrumentokït, Señor. Jumay ukupt'am lakaxsa, amuyuxsa enteramente. Permitt'it ukhamax qullan arunakam arst'aña aka radiotpacha. Ukham sasa mayt'asma Jesucristo santo bendito sutimaru, ukhamäpan. Bien, ukhamaxa munat jilanaka kullakanaka, Santa Biblia ukhamaxa jumax apst'asim, jan ukax anutt'asimsa cualquier textonaktix aka alwatanx liyt'kañäni ukanaka. Aka alwatanx parlt'asiwayañäniwa Domingo de Ramas, jan ukaxa Domingo de Ramos. Jisa, pasir domingoxay ukax amtaschix aka uraqpachana, pero kunas ukax, kun signifique. A vecesax uka ch'uxña alinaka, palmanak, ukaruki wali jiwasaxa importancia churaraktanxa. Pero yatiñasaw, kunapunisa Domingo de Ramos. Bueno, ukhamax liyt'añäniwa, uka tuqit parlt'asiñataki, Zacarías, profeta Zacarías, jupan qillqatapa, Antiguo Testamenton, Mirq'i Testamentona. Aka Santa Biblia taypinkiwa, profeta Zacarías, capítulo 9, capítulo 9, versículo 9. Jay ukaw jitataw liyt'awayañäni, akham sasaw qillqt'ata Diosan arunakapaxa, aka Santa Biblia taypina. Ukhamaxa, mayampi, repit'ani. Libro del profeta Zacarías, capítulo 9, versículo 9. Ukawjanxa akham sasaw si, castellan arun liyt'ani. Alégrate mucho, hija de Sión. Da voces de júbilo, hija de Jerusalén. Y aquí tu rey vendrá a ti, justo y salvador, humilde y cabalgando sobre un asno, así sobre un pollino, hija de asna. Y de Efraín destruiré los carros y los caballos de Jerusalén, y los arcos de guerra serán quebrados. Y hablará paz a las gentes, y su señorío será de mar a mar, y desde el río hasta los fines de la tierra. Dios bendispan arunakaparu. Kunja musq'as. qullan suma awkin arunakapax. Diosan arunakapax janiw khiti jaqin arupjamäkis, ni khiti janchi jaqin arupjamäkis, ni janchi reyin, ni kawkïr janchi teólogon arupjamäkis. Diosan arupaxa wali musq'apuniw. Diosan arupaxa wali qullana. Aka aruxa purapar arin espadar uñtataw chuymar chhuqhunti. Ukatsti q'al jist'ji, q'al uñji pensamientonaksa, intencionanaksa. Kunatix uka chuyman utjki ukanaksa, hasta ch'akhakam parpakamamantixa. Diosan arupax. Jisa, yaqhiparux wali fuertiw chhuxrinti, usuchranti, pero ukax askitakiwa, askitakiwa. Diosan arunakapax q'al uñji pensamientonaka. Chuyma chuyma uñanti. Q'al thaqsus Diosan arupax. Jisa. Ukatwa wali respetompi Diosan arupax ist'aña wakisi. Aymar parlt'asiri jila kullaka. Aymar parlt'asiri wayna tawaqu. Jumanakatakiwa. Diosax wakisti aka programa. Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Radio Red Wankani uksa tuqi. Kunja kusiñas. Diosax aka medio wakichi. Ukatx purtanwa walja walja creyentenakan jinchunapkama, jinchunakapkama, machaq almanaka, simiente predestinada jikxatañkama. Porque Diosax ischistuxaya. Aka evangelio, aka suma yatiyäwinakxa parlam, arsum. Jerusalenat qalltasa hasta Judea, Samaria, hasta último thiya uraqinakkama. Ukapachaw tukuyax jutani siwa. Ukhamax Diosax yatichistux wakt'istupï compartiña. Narux Diosax mä urux juchanchitaspaxay. Jumar yaticharaksmasä ukat jumax jumatakikiw yattax sitaspaw. Sitix Diosax yatichituxa, narux wakt'ituwa jumaru también awisaña, yatiyaña. Ukatwa Diosan mayt'asisa esfuerzo lurasktan. Bueno, khitinakatix oración lurapxaraktax nayataki, yuspagara, yuspagara jumanakaru. Oracionax wali importanterakiwa. Ukhamaxa, Dios bendispan, aka pä versiculonakwa liyt'astanxa profeta Zacarías libropata, capítulo 9, verso 9, 10, uka versiculonak. Palt'asiñaniwa, aka qillqatanakat fundamentoni. Domingo de Ramos o Domingo de Ramas saraksnaw. Jumax yattati, taqi akanakax janiw ancha qhanañchatäkit, janiw ancha arsutäkit ukakama. Pero Diosax aka tiempon khithaniw mä profeta mensajero. Uka tuqiw taqi aka misterionakax qhanar mistsu. Ukatwa wali kusistan, Dios pagartan, alaxpach suma awkiru. Ist'am, ist'am wal aka alwatan, munat jila, munat kullaka, kunasa Domingo de Ramos. Kunats paser domingox walipuni, aka uraqpachana, jach'a markansa, jisk'a markansa. Niyas waykasisjama wali uka palma, ramo sapkixa, ukanakaru jaqix wali. Jach'a markan, jisk'a markana. Muni katthapiña, katuqaña, Quizás paya, kimsa. Bueno, yaqhipanakax wina urasax a veces wali llakiñjamarakiwa. Jachañjamarakiw urasax. Uka ramunakatx ayasta aretenak wakichxapx mayninakaxa. Anillonaka luk'anar uskusiñataki. Ukhamatakïpachati. Kunapunïpachansa Domingo de Ramos? Kunatsa Ramos ukax amtatäpacha? Munata radio ch'ukiri, akaxay Diosan arunakapax. Kawkir qillqatatix liyt'astan ukanx siwa. Walipun kusisim Sión lugarankiri wawanaka kusisipxam, k'uchisipxam, Jerusaleninkir wawanaka. Kunalaykutix akaxay juman reymax jutiwa, jutaniwa, aski, qhispiyiri, ukhamaraki wali humilde. Mä asno, mä qallun asno jikhanipxaru sillxatt'ata. Nusparkañaxaya. Profeta Zacariasan lakap tuqi pachpa Dios, alaxpach akapach lurt'iri Dios usawayi aka Zacarías sat chacharu. Zacariasax mä cualquier chachjamakiwa jumjam nayjama. Pero jupax mä instrumento ajllita, ajllita santificata. Ukat Diosax Zacariasan lakap usi khä tiemponxa. Ukat lakap tuqi aka profecianaka arsuyani. Ve? K'uchisim, kusisim, Sión lugarankiri wawanaka. Ukhamaraki wali kusisiñampi, jumanakax k'uchisipxam, Jerusaleninkir wawanaka. Khitirus parlaskänxa? Israel, judío markaru. Sión ukax sañ muniwa, Israelankiri judío marka. Ve? Jerusalén. Kawkirikantix capital. Kawkhankantixa templo, templo de Salomón. Entonces akanx siwa, akaxay juman reymawa jutani, Jerusalén, Sión, Israel marka, judionaka, israelitanaka, creyente, Diosan markapa. Juman reymaw purinini, jutani. Jupasti aski, qhispiyiri, ukhamaraki humilde. Mä qalluni asnu wawaxaru sillxatt'ata. Asnu wawaxaru sillxatt'ata. Israelan reypax, judionakan reypax. Jichhürux reynakax, quizás todavía nayra tiemponakax reynakax caballonak qhat sarnaqirïnxa. Ukham historianakan uñjtanxa. Pero aka moderno tiemponakanx reynakaxa wali suma autonakaniw. Últimos modelos. Presidentenakas ukhamaraki. Janiw todavía uka autonakaparux walas mantkiti. Wali suma blindado. Vidrionakapas. Materialas especial auto. Reyinakan autopa satwi. Todavía kawkiritix nayax Dios lantitw jiskixa. Romankiri papa. Ukanx sutist'ataw mä autopa utji, papa móvil. Wi, walasan mantañapataki. Wali suma vidrionakan qhuphintat ukhamaw sarnaqix nicha. Jisa. Reynakax, presidentenakas, jilïr jaqinakax jichhürux wali último modelo autonakat sarnaqi. Pero alaxpach akapach lurt'iri, qullan suma awkisti, Nayrïri jutawipan jupaxa como rey, como Israelan reypjama. Jupax jutañapätaynawa, kunjamatixa aka qillqatanx liyt'awaytanxa. Aski chacha, aski Dios justo, qhispiyiri, salvador. Ukxaruxa humilde siw, ¿no? Mä qallun asnxarru sillxatt'ata. Machaq Testamenton todavía Diosax siwa, jamach'inakax tapanakanïpxiw, qamaqinakas putunakanïpxiw, ukaru jupanakax ukan qamasipxi, uka utapax. Pero jaqin yuqapansti janiw utjkiti, ni mä tapakis, mä jisk'a putukis kawkhar jakañataki, janiw, janiw. Pero jupaxa reyin reypaw. Aka uraqin jupax jakaway, sarnaqaway mä forasterjama. Janiw jupatakix utjkit mejor autos. Jichhürux todavía reyinakax, gobernantenakas avionanakat tuynaqapx altokama. Ukaw transporte jupanakarux, ukaw apnaqi mä lugarat mä lugararu. Jupanakax janiw kayumpis t'akt'apkit uraqxar aski. Pero reyin reypasti, alaxpach akapach lurt'ir Diosasti, jupax mä asnitxat sillxatt'atakiw. Nayrïri jutawipanx Jerusalenan mantranti, mantranti. Jisa, niya 700, 800, janira todavía aka profecianakax phuqaskan, janira Diosax jutkan, uka nayranakaw akax arsutäxatayna. A través del profeta Zacarías, ukat liyt'antanxa aka alwatanx, Zacarías 9, verso 9. Domingo de Ramos, ukat parlt'asiñataki. A ver, jichhaxa sarwayañäniwa Evangelio de Mateo, Machaq Testamento, capítulo 21. Ratukiw liyiranix, castellanot liyiraniwayaxa. A ver, akham sasaw si. Evangelio de Mateo, capítulo 21, versículos 1 ukat nayraqataru sasaw si. Y como se acercaron a Jerusalén, vinieron a Betfagé, al monte de las Olivas. Entonces Jesús envió dos discípulos, diciéndoles: "Id a la aldea que está delante de vosotros, y luego hallaréis una asna atada". Oh, kunjan usparkañas. Ya, liyt'askakiñäni. Akanxa siwa: "Luego hallaréis una asna atada y un pollino con ella, desatadla y traédmelos. Y si alguno os dijere algo, decid: 'El Señor lo necesita', y luego los dejará". Y todo esto fue hecho para que se cumpliese lo que fue dicho por el profeta que dijo: "Decid a la hija de Sión: He aquí tu rey viene a ti manso y sentado sobre una asna y sobre un pollino, hijo de animal de yugo". Y los discípulos fueron y hicieron como Jesús les mandó. Y trajeron el asna y el pollino, y pusieron sobre ellos sus mantos, y se sentó sobre ellos. Verso 8. Y la compañía, que era muy numerosa, tendía sus mantos en el camino. Aka parte wal ist'am, wal ist'am aka parte. Y otros cortaban ramas o ramos de los árboles y los tendían por el camino. Y las gentes que iban delante y las que iban detrás clamaban diciendo: "Hosanna al Hijo de David. Bendito el que viene en el nombre del Señor. Hosana en las alturas. Y entrando en Jerusalén, toda la ciudad se alborotó, diciendo: ¿Quién es este? Y las gentes decían: Este es Jesús, el profeta de Nazaret de Galilea. Dios bendispan, ukhakama, ukhakama. Jumaw juk'amp liyt'ata. Kunja nusparkañas. Kawkiri profeta Zacariasatix arsuniwaykatayna. 700 mara, más o menos 700 mara janira Jesucristox todavía jutkäna ukapacha. Yast arsunitaxänwa. De que mä uruw jutani. Reyin reypax Israel markaru, Jerusalén markaru, mä qallun asnxat sillxatt'ata. O siw ukañjasaxa, Sión, Israel marka, Israelana, Diosat parlir creyentenaka, pastoranaka, teologonaka. Jamsiti? K'uchisipxam sixaya. Kusisipxam. Porque jumanakan reymaw jutani. Pero uka reyisti wali sencillo, wali humilde, al mismo tiempo qhispiyiri, al mismo tiempo aski, aski, chiqa, justo. Pero mä asnitxaru sillxatt'ata. Uka tiempon creyentenakax, uka tiempon pastoranak, uka tiempon teologonakax, uka profecianak ist'asax kamspachänsa. Jupanakax sum yatipxäna. Anás, Caifás, escribas, uka yaqha denominación uka tiempon fariseos, saduceos, ukanakax sum yatipxäna uka qillqatanakax. Pero kunapachatix uka qillqatanakax phuqasxänxa, kuntix liyt'awaytanxa Mateos 21, Señor Jesucristox uraq qhanqhana, yasta jupax niya kimsa mara chikatanjama, uraq qhan jupaxa usutanak qullana, juykhunakar nayranchana, juq'aranakaru jinchu jist'arana, amutunakaru laxra jist'arana, jiwatanakaru jaktayana, such'unakar qullana, leprosonakar qullawayana, demonionak alispayana, endemoniado chacharu warmiru jupaxa q'uma k'umara tukuyana, thayanakarus runkantana. Challwa katurinakas janiw paqar katkänti, pero jupax arupampiw sänx, juma jaquntan. Challwa katurinakax qänap jaquntanxa, o qänanakas wikartanwa. Challwax yasta walipunïxänwa. Khitïskänsa? Jesús Nazareno suta. Jupampi alaxpach reyix, Israelan reyipas, reyin reyipas jupampi jaqir tukt'ata aka uraq qhan. Kunapachatix jupax yasta ministerio público, evangelio, qhapax markat arunaka parlaña yasta ni tukuyaskäna. Ukapacha jupax qillqatanakarjam, porque jupax qillqatanakax phuqhapuniw. Kuntixa Zacarías capítulo 9, 9 ukan liyt'anktan ukax qillqata wali jaya maranak patak maranakäxänwa. Pero ichhaxa ukax pachpa Diosaw phuqaskäna. ¿Ve? Kunjams liyt'awaytanxa aka Mateos 21 ukanxa. Yasta Diosax uka urunaka jak'achasin qhipan jupax yasta sänwa pä apostolunakaparu. No sé, kawkirinakächinxa, inas Bartolomé, inas Pedrochin, porque Diosax 12 arkirinakanichinxay. Entonces akanx siwa, jupax khitänwa pani arkirinakaparu. Envió a dos discípulos, ¿sí o no? Diosax khitarpayän, ukatsti sänwa. Jumanakax sarapxam. Kayuk sarawayapxam, uka aldi ukar mantawayapxam, uka uñkatasinwa jumanakaxa uñjapxäta, mä qallun asnuw chint'atäski siwa. Nusparkayaxaya. Yasta asnux prepart'atäxanwa. Porque profeciax arsutäxan anki 100 maranakas paskchïna, uka arsut arunakax phuqasiñapaw. Ukathaw sapxsma, munat amigos, jila kullaka, radio isch'ukirinaka, Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, Radio Red Wankani ist'irinaka. Kuntix aka Santa Biblian qillqatäkix janipuniw paskanit, taqikunapuniw phuqasini, y taqikunapuniw phuqasiski anchhitkamax. Kunanakatix qillqatäki ukanakax yasta juk'at juk'at q'ala yasta phuqasiski. Diosan arupax sarakisa terremotonakaw lurasini. Janira Diosax kutt'ankan ukapachax usunakaw sartani, guerranakaw sartani, mach'anakaw purinini. Janit ukanak ist'kta? Janit ukanak jichhürux ist'kta uksan aksana? O kunapachatix aka arunakax arsutäkanx Rima jutani, mä qallun astxaru qunt'ata. Jupasti qhispiriniw, jupasti mä qullan Dios santo. Jupasti humilde. Jisk'ar tukt'asa jutani sarakisa. Kunapachatix jaqix uka tiempo creyentenakax, uka tiempo teólogos, pastoranakax, seguramente jupanakax munänwa rey yast uñjaña, quri coronar asxatata, wali suma isimp isthapita, tal vez wali suma movilidadad yast purinchini, ukat presentaschini. Uka teologanakan oficinapar, tal vez Anás, Caifás, uka jupanakan oficinapar presentaschini, nayät reyix sas, más o menos ukham jupanaka entiendipxäna. Kunapachatix Diosax phuqhänx uka qillqatanakapxa, jupax phuqaskänwa sencillamente Monte de las Olivas ukat. Tal vez ukax mä domingo urüpachänwa. Ukat chhaxa pä arkirinakaparu jupax six sarapxam aka markat uñkatasiru, ukan chint'ataskiwa qallun asnux. Uk jumanakax jararanipxam ukat irpaniripapxit nayataki. Khitï sapchïtam kunatakis irpt sasaxa. Yatichir maestro necesitsätaw. Ukat janiw kamsxapxatam siw. Ukhamaw pani apostolunakax sari. Y chiqapuni jupanakax yasta saras saras uka uñkatas, uka aldi uñkatasin yasta asnux chint'ataskani. Ukat jararanipxi, irpanipxi, yasta Diosaru presentapxi, y Diosar presentasinsti seguramente Jesucristo chiqaxa walja, walja jaqinakarakiwa, creyentenakarakiw jupa chikänxa. Monte de las Olivas uka qullun. Porque akanx siwa la compañía era muy numerosa. ¿Ve? Entonces ukankapxänwa chacha, warmi, wayna, tawaqu, wawanaka ukhamawa. Jesucristo chikän uka alwaxa. Yasta asnux ukankänwa. Chax asnurux carron rantapxiw, jiwasaxstanxay aymaranx carront'aña. ¿Ve? Jichhax warminakax mantunakap, isinakap apsusipxäna. Tal vez chachanakax mantunakap uka tiemponx diferentin isisiñax. Uka isinakampiw yasta jupanakaxa carron rantapxän asnuru. Uk siw akanxa. Diosan arupax. Versículo 7 ukankaskiw, ¿ve? Mateo 21:7. Trajeron el asna y el pollino y pusieron sobre ellos sus mantos. ¿Ve? Munata radio ch'ukiri. Munata jila, munata kullaka. Janit jumax aka alwatan jant'akt'asm Señor Jesucristotaki, uka suma isima. A veces janikiw q'añuch'asiñ munuktati. Uka isimxa. ¿Ve? Q'añuch'asirista istawa isax phiskurasta. Pero khä tiempon janiw, yast listukipxän uka creyentenakax. Mantunakaps apsusiña, yast ukat asnur carron rantaña, jant'ak rantaña, uka pataru Jesús reyixa qunt'asiñapataki. Jay ukhamaw chax Jesús reyix yast qunt'asx asnu patar. Porque phuqhañapänwa, Kuntix profeta Zacarías tuq arsunitäkan ukwa Diosax phuqaskan. Ukat six akanxa. Versículos 4, Mateo 21:4 ukanxa. Y todo esto fue hecho para que se cumpliese lo que fue dicho por el profeta Zacarías, que dijo, ¿no? Decid a la hija de Sión: "He aquí viene, y aquí tu rey viene a ti, manso y sentado sobre una asna". Alabado sea el Señor. Kunja kusiskayas. Munata radio isch'ukiri. Jichhax ukapachaw yasta. Mandunakapa asnur karruntantapx ukat Señor Jesucristox yasta asnur patar sillxati. Ukathaw jichhaxa Monte de las Olivas ukat saraqtanipxi yasta muyu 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 thaki saraqtanipxi hasta que Jerusalén kawkhankantix templox. Yasta. Kunjamatix jichhürux stanx markanakanxa, Plaza de Armas, ¿sí o no? Perú tuqinx, por ejemplo. Nanakax también aka Chuquiago departamento ukanx sapxtwa Casa Presidencial, Plaza Murillo, jay ukham, ¿no? Kawkhankitix presidentex. Khä tiemponxa Jerusalén, capital, kawkhankantix templox ukanwa principal. Principal. Entonces Diosax jichhax ukaruw saraqtasinkäna, pero janiw jupaxa ni mä papamóvil ukatsa, janiw mä carro blindado, mä suma último modelo uka awtxatsa, janiw ni mä avionatsa, ni mä helicópterotsa. Jupaxa mä qallun asnitxaru sillxatt'ataw rin reypax saraqtanïna. Nusparkañaw nicha. Sencillo, humilde. ¿Ve? Jupaskan qhispiri, Salvador. Jupax yasta Jerusalenrux jutan jakañap churasiri, wilap wartiri, jumax qhispiyatañamataki. Jupaxa jumalayku jiwiri, juman jiwañam jiwiri, juman t'aqhisiñam t'aqhisiri. Jupax yasta asnitxat saraqtan Monte de las Olivas ukat. Jichhax jupamp, jupar arkirinakast, jupamp chikäk ukanakast kamachapxis. Isinakap thatharasipxi, mantunakap, sañäni warminakächix, no, aka tiempor entiendeñataki, mantanakap, mantillanakap yast uraqiru jant'akt'apxi. Reyix uka chiq pasañapataki. Jichhürux uñjtan. Aka moderno tiemponakanx mä presidentis, mä ministros, u kawkir jiliris sarix, yaqha markar visitiris yasta. Avionatx mä wila alfombraw jant'akt'ix, ¿no? Uka chiqaw saraqtayapxix. Chax Jesucristotakix janiw khitis utjkänti. Alaxpach akapach lurt'ir Diosatakix janiw khitis utjkänti, alfombra jant'akt'iri. Alaxpach akapach Diosatakix, jumalayku, nayalayku jiwir jutir Diosatakix janiw utjkänti. Ni mä autos, ni mä avionas, ni mä helicópteros, ni siquiera caballokis, jan ukax solamente jupatakix wakichatätaynaw mä qalluni asno. Ukxarukiw alaxpach suma awkix qunxat'i, rïkankañapana, ukat jupax humildemente saraqtani, ukapachaw jupar arkirinakax mantanakap uraqir jant'akt'apxi, inas abrigonakaps jant'akt'apchi, jupanakaw alfombra uskt'awapxi isinakapampi, ukat jupanakax wali q'uchupxi, wali glorianak churapxi, hosanas, hosanas. ¿Ve? Uka horasaw quqanakar jalkatapx mayninakax quqanakar, inas sauce quqächi, inas eucalipto quqächi, inas, no sé, uka higos quqächi. Jupanakax yast uka quqanakatwa ramanak khakharanipxi, ramanaka. Porque uksiw akanxa, versículos 8 ukanxa, la compañía que era muy numerosa, tendían sus mantos en el camino. Ahí está. Khitinakatix Cristo chikäkän uka alwatax jupanakaw, mantanakapsa yasta, jupanakax apsusipxän ukat uraqir jant'akt'apxän mä alfombrar uñtat ukapat, riyin riyipax pasañapataki. Uka asnitumpi, asnitur sillxatt'asa. Inas mantunakax pist'xchin, ukat mayninakax yast quqanakar jalkatapxän, ukat ramanak khakharanipxän, uka ramanakwa. Uksiw akanxa, y otros cortaban ramos de los árboles y los tendían por el camino. Mayninakasti uka quqanakar jalkatapxi, ukat ramanak yast khakharanipxi, yast uka ramanakwa janth'akt'apxi, uka chiqa riyin riypax asnur sillxatt'at pasañapataki. Ukaw pasaskäna uka alwax, jay ukathaw jichhürux mundo entero. Aka uraqpachanx Domingo de Ramos sasax sapxix. Pero jan entiendkit jaqix kunans ukax. Kunas pasaskän khä maranakan, ukat akakamax ni akax 2000 jila maranakäxiwa. Entonces Jesucristox asnur sillxatt'ata, jupatakiw janth'akt'apxän como alfombra. Ramanaka quqanakat aparapxän, ramanak khakharanipxän, ukat jupanakax janth'akt'awayapxäna. Tal vez kawkïritix jichhürux apnaqtan ramos, ramos sutini, uka palmeranakan, tal vez jan ukäkchinti, jupanakax khakharanipxän cualquier quqat ramanaka, ramanaka. Jichhürux kun jaqix, kunjamas tradicionax. Jaqix siwa, uka ramosax katuñapuniw, uka ramosaw jirk'istan thayanakats, demonionakats, ukat jaqix uskus uta punkupar, ch'uqip jinanakxar, siwar arkunakxar, camponakans. Ve, yaqhip utanakanx, uta punkunakan, demonionakxa jirk'ani sas. Jiwasax tukuytan mä idolatría. Janiw ukanakax jark'akaspat demonio. Demoniox solamente asxariw Diosaru, Diosan aruparu. Diosakipuniw taqikunats imistaspa, solamente Dios. Janiw kuna quranakas, janiw kuna ramanakas, khä tiemponx ramanakx jupanakaxa diferente quqanakat khakharanipxän, ukatsti jupanakax janth'akt'apxän pisuru, uraqiru, mä alfombrjama, Jesucristox asnur sillxatt'ata uka chiqa pasañapataki, jupax mantarantañapataki Jerusalén markaru. O kunja kusisiñas, ojalá jumax captasma, entiendisma. Ukatsti jupanakax walipuniw k'uchisipxän, ukatsti sänwa: Hosana, Hosana. Oh, al Hijo de David, bendito el que viene en el nombre del Señor. No, kunjamas jichhüru jaqix, viva, viva, six, ¿no? Mä reyrus, mä gobernanterus, mä principal autoridadarus, wal vivapxix, ¿no? Pero reyin reyparusti sapxänwa: Hosana, Hosana en las alturas, gloria, bendito el que viene en el nombre del Señor. Jupax reyin reypänwa, mantarantaskänwa Jerusalén markaru. Bueno, Diosax bendispanaya, ukhamax yasta urax sarantiwa, mä q'uchu, mä q'uchu, importantiw q'uchux, ukat continut'añäni. Aka mensaje Domingo de Ramas, Domingo de Ramos. Aleluya, gloria al Señor. Palmera para Dios, hermano. Señor, aleluya. Kunja sumas uka yupaychäwix. A su nombre, gloria. Jisa, sutiparu gloria, Señor Jesucriston sutiparu gloria, hosana, alabanzas. Kunjamatixa primera vez Jesucristoxa reyjam Jerusalenar mantkana. O, ukapachaw yasta isinakapsa uraqir jant'akt'apxäna. Ukatsti, isinakax tal vez pist'xchina. Entonces, uka tiempo creyentenakax munapxänwa jupanakax mä alfombrjama uskt'aña uraqiru, kawki thakrantix, kawki kallrantix Jesucristox mantaskana. Asnutxar qunt'ata, entonces ukat jupanakax ramanaka khakharanipxän diferentes quqanakatha, ukat jant'akt'apxän uka ramanakxa pisuru. Ve, uraqiru. Jay ukat jichhürux aka uraqpachan amtix Domingo de Ramos, pero diferente, mayjt'ata. Ve, yaqha kast costumbrimpi. Entonces, ukaw pasaskän kha Cristo tiemponxa. Yast uka ramanak jant'akt'atpataw Señor Jesucristoxa. Qallun asnxar sillxatt'ata. Yasta qhipaxa nayraxa walja creyentenakaw también, hosana, gloria, bendito el que viene en el nombre del Señor, walipuniw yasta Diosaru jach'añt'apxäna. Pero khitinakas mayjt'asinxa, uka tiempo pastoranak, uka tiempo teólogonak, uka tiempo denominacionankir creyentenak. O, jupanakax sapxänwa. Khitirak akasti. Versículos 10, ahí está. Mateos 21:10, ukanx siwa: Entrando él en Jerusalén, toda la ciudad se alborotó, diciendo: "¿Quién es este?" Qawqha juykhüxansa Israelax, judío markax, reypar janiw uñt'asxänti, qhispiripar janiw uñt'asxänti. Aunque profeta Zacariasax jaya maranakaw qillqanxatayna. Uka tiempo pastoranakas, uka tiempo creyentenakas, uka textonak liyt'apxatayna walja kutinak iglesianakapan, sinagoganakapan, escuelas teológicas ukanakansa. Pero ukhampachasa jupanakax janiw uñt'xapxänti. Khiti jaqirak akasti. Khitirak akasti asnxar qunt'at. Ukat mayninakax sapxatayna: Akax Nazaretankir Jesusaw, akax mä profetaw. Jisa, Diosax mä profetjamaw presentasi. Ukatwa uka jach'a teólogo chachanakax uka tiempona sapxäna tal vez: Janiw aka Jesús ukaru uñt'ktanti. Nanakax wali estuditan, nanakax wali yatxattan. Janiw jupax jiwas chik estudiokit. Janiw kawkha seminarions estudiokit. Khitis akax, ¿quién es este? Uka paspa historiakiw aka tiemponx repetisiski. Reyin reypax jichhax jutantaskiwa. Iglesiap rikujxañataki. Kunjams jichhax jutan, primera venida, nayrir jutawipan jupax mä asnitxaru qunt'ataw Jerusalenarux uñacht'ayasir manti. Pero jaqisti janiw uñjkiti. Uka tiemp pastoranakas uñjkiti, uka tiemp creyentenakas. Sapa sábado q'uchur iglesianakan ni ukanakas uñt'kiti. Juk'anikiw ajllitax, juk'anikiw hosana, hosana sapxi. Jisk'a wawanak todavía. Juma liyt'äta Mateo 21, verso 15, ukanxa siwa: Wawanakaw, akanx siwa, los muchachos aclamaban en el templo diciendo: "Hosana, hosana al Hijo de David". Wawanakaw. Con razonaw Diosax sixa. Mateos 11 ukanx: Te alabo, Señor, del cielo y de la tierra, que hayas escondido estas cosas de los sabios y de los entendidos, mas hayas revelado a los niños. Diosax ukham sawayän mä urux. O, jumax imantaw Dios Tatay. Jach'a teólogo chachanakat, intelectual jaqinakat, Jumax imantawaytaw, ukampi sumax qhanañchtaw wawanakar. Ukakipuniw repetisiski aka tiemponxa. Jichhürunx walja intelectual chachanaka, walja jach'a teólogos, Diosan arupat wali yatxatat chachanaka. Janiw uñt'xiti kuna tiemponqtansa, janiw amuyasxiti kuna tiemponqtansa. Kunjamatix khä tiempon Diosax profetap tuq profetizanïna, ukat uka profeciax pachpa Diosax phuqaskäna, uka pachparakiw profecianakax aka tiempotakix qillqt'ata. Por ejemplo, Malaquías capítulo 4, versículos 5 y 6. Ukanxa siwa que mä profeta Elías ukaru Diosax khitanini. Ve, Evangelio de Mateo capítulo 17:11, ukanxa chiqpachas nayraqatxa Eliasaw jutani, ukaw taqikunas wasitat kutitatayani. Ve, ukaw kutt'ayani, Diosan arupar, restaurará todas las cosas, taqikunaw, taqikunaw chiqaptayani. Saranukut thakinakas taqikuna, saranukut, Diosan arupat saranukut taqi ukanaks, yast saythapiyaniw, aruru apxatani. Ukaw qillqatanakax, uka qillqatanakaw phuqasiska aka tiemponxa. Pero janiw uñjkit khä tiemponjam. Kunapachatix Jesucristox phuqaskäna aka qillqatanak jaqixsänu, uka tiempon creyentenakas, pastoranakas sapxänu: ¿Quién es este? Khitirak aka chachasta. Ukham yasta, Hosana, Hosana yasta, jaqimpi arnaqayas ukhamarak wawanak. Aka jach'a fariseos, saduceos, uka jilirinakax, uka pastoranakax, uka sacerdotenakax, uka tiemponx Jesucristorux sapxänu: Jesús, kunats ukham wawanak chhuchhuyta, p'iq usuyapxitu, amukt'ayim uka wawanakaru. Diosax siwa. Kamsisa kanxa, versículo 16, ukan uka jach'a líderes religiosos, uka tiempo creyentenak, fariseos, saduceos, ukanakax siwa: ¿Oyes lo que estos dicen? Jesús, ist'tati kuntix aka wawanakax yasta ukham Hosana, Hosana arnaqapxtam. Jesucristox siwa. Jesús les dice: Si nunca leísteis: "De la boca de los niños y de los que maman perfeccionaste la alabanza"? Gloria a Dios. Diosax sänwa, ¿janit acaso liyktast jumasti? Salmo libron qillqatarakisa, leyinakan qillqatarakisa, jumanakax sapa sabadorak repetiptaxa. Janit sumpach liyt'kayäta, uka qillqatanx sarakisa, wawanakan lakapatwa. Ñuñu t'aq wawanakan lakapat todavía, jisk'a wawanakan lakapatwa. Suma Diosar yupaychäwix mistani Diosatakjama. Alabanzas. Jisa. Uka tiemponx q'uchupxän qawqhas. Pero uka q'uchunakax janiw Diosatakjamäkänti, tal vez. Laka puntanpikiw q'uchun, pero aka wawanakax q'uchkänx, yupaychkänx, Hosana, Hosana, ukaw Diosarux kusisiyäna. Jichhürux uka pachpaw lurasi. Walja iglesianakan. Yasta. Diosatakiw aka q'uchux. Ya, mundo musicanakjam. Yasta, mundo, thuqhuñ musicanakar yasta uskuntat Diosan arunakapampi. Uka q'uchunaka agradpachat Diosaru. Jisa, khä tiempon ukhamaw sinagogas ukanakan q'uchupxarakïna. Pero ukanakax janiw Diosar agradkänti. Más bien aka wawanakax q'ucht'atayanxa, uka alwax Diosar arnaqt'apxänxa, Hosana, Hosana al Hijo de David. Uk ist'asin uka jilïrinakax sän, amukt'ayam uka wawanakar. Mayawjan Diosax siwa, uka wawanakatix amukt'anixa, qalanakaw yupaychitani. Jisa. Sitix munat amigo, munat jila, jumax creyentista, kullaka, jumax creyentista, jumatix jan sum yupaychkätaxa, qalanakaw Diosax aptani, jupar suma yupaychañapataki. Qalanakaw yupaychani. Sitix jan jumax ist'kätax Diosan arupa, Diosax alguien waytasini ist'añapataki. Porque Diosan wawanakapax utjapuniw sapa tiempuna. Janiw taqinïkaniti, jan ukasti ajllitanak. Kunjamatix khä urunxa, khitirak akasti sapxänxa, uka pachpaw aka tiemponxa, kunarak aka evangeliosti, Kunara akanakas yatipxisti, aka ignorantenakasti. Ni akanakax bachilleräkis, ni jiwasjam estudiantïkis, ni titulonïkis, kuns yatipx aka ignorantenakax. Jay ukhamaw jaqix trati, ¿no? Diosan arup arsurinakar. ¿Ve? Aka tiempon Diosax khithaniw mä mensajero, mä profeta. Jaqix siw kunas profetax, kawkis profetax. Pero Diosax phuqaskiw qillqatanakapa. Aka tiemponx walja teólogos, walja estudiantes bíblicos, walja creyentenakaw jan uñjapkiti. Khä tiemponx kunjamas Diosax ch'usarst'ayan. Jaqix jupanakax piensan, yasta, reyix coronani ukhamay Jesucristox jutchini, yasta, yasta ukat jupax mantchini wali, quizás quri escalera alaxpachat ch'akt'anchin, ukanjam saraqtanchin, ukat uka jach'a líderes religiosos ukanakar presentaschin. Janiw, janiw, janiw ukhamäkiti, ukax jaqin amuyupakïni. Diosax más bien jutiw presentasiri profetaparu, profetaparu. Janiw Anás, Caifás ukanakan oficinapar sarkit, Diosax jutiw presentasir profetaparu. Khitins profetax uka tiemponxa? Juan el Bautista. Jordán jawiran jupax bautizaskan, precursor de la primera venida. Ukaru Diosax presentasir jutan profetaparu, porque ukhamaw Diosax trabaji. Aka tiempons Diosax profetapar presentasiriw juti. Mä machaq mensajempi. Así dice el Señor ukampi, revelación arunakampi. Jaqix janiw uñjkiti khä tiemponjama. Así que jila kullaka, yasta uranakaw taqxatistu, jutir domingox yaqha temat parlt'asiñ muntanxa. Ukhamaxa, Domingo de Ramos, niyaw entiendiyanipxs kunans. Janiw jichhürux jaqix kunjamtix imaginasi, amuyasi, uka ramosax yasta jirk'ichitani demonionakat, uka ramosax yasta wali protegchitani sas uta punkurus, uta pararus, yasta juyranakxarus jaqix uskusi. Pero sin embargo, janiy yatkit ukhamäpachati. Munat amigo, munat jila. Mejor demonionak alisurix, mejor jan walinak jirk'irix Señor Jesucristokiw. Juparu más bien wakt'atam katuqañama, juparu wakt'atam más bien chuymamar katuqañama, aceptañama. Ukat jupaw imätam taqi jan walits, usutats qullawayätam. Taqi ñanqhanakats, taqi watiqañanakats imätam. Janiw mä quqax imkiriktamti. Diosaw imirix. Diosax siw nayaw juman Diosamätxa. Nayax jumampïskä, umankätas nayax jumachikäskäw, ninankätas jumachikäskäw. Janiw nayax antutkämat, janiw tijkämat. Kunja sumas Diosan promesapax. Ukhamax munata radio isch'ukiri. Kunjamas primera venidapan reyin reyparu jan uñt'apkän, uka pachpakïskani jichhas, Diosax siw nayax mä lunthatjama juta. Jichhürux todavía jaqix sasktan, papelanakarus dibujiw, yasta janq'u patan, urpu patan qunt'at, Diosax yasta coronan asxatt'at, ukham Josés apt'ata, barras apt'ata, yasta ukhama jutan, ukhama jutan. Janiw, Diosax siwa, nayax mä lunthatjama juta. Janiw khitis yatkit nayan jutañaxa sasaw si. Jisa, jiwasarux wakt'istuwa, suyañak jichharumäspati. Aka phaxsi tukuyat jutaspa, aka maräspacha. Janiy yatktanti, cualquier rato, cualquier rato, ukat jiwasax alistasiñasaw, jiwasax uñt'añasaw, iyawsañ tuqi, arup tuqi, sarux, esposorux, Jesucristorux. Jisa, suyasktan, jumax suyasktati. Jan ukax jumax, kunapachati aka arunak ist'at ukhax khä tiempon, kunjamatix sän, khitirak akasta, kunarak akasta, ukhamakis jiskisiskta. Munata radio isch'ukiri, Diosay bendispan aka alwatana, inas mawk'it hora pasantawaystan, ukhamaxa disculpa mayt'araktan, Radio Tercer Éxodo irnaqirinakaru, ukhamaraki Radio Red Wankani. Wali jach'aw parlsna, pero ukampinsa, akhakamaw parlt'aniwayapxsma Domingo de Ramos, kunats amtata, niyaw qillqatanak uñist'ayanipxsma. Ukhamax, Diosaxa bendispanaya, ojalay jumax, uka alwax kunjams, isinakap sant'akt'apxän Diosataki, asns yast irptanipxän, quqanakats ramanak khakharanipxän, Ukampi jant'akt'apxän Diosax uka chiq pasañapataki. Ojalá jumax jant'akt'asma chuymama. Diosatak kalwatan Diosax chuymamaru katuqañamataki. Jupax ajayuw. Jupaw reyin reyipax, jichhax Diosax muniw. Diosax jumäk'ankaskiw aka urasansa. Ojal jumax katuqasma. Jumax jant'akt'asma chuymama. Taqi iyawsañampi. Ukat jumarux qhispiyiristam, juchanakamsa perdoneristam, usutästas qulliristam. Ojal jumax karunak entiendisma. Dios bendispan ukhamaxa, Diosampikiya saniw saniwayapxsma aka alwatanxa, jumanakan jilatam hermano Lino, khutiri programkamaya, Diosampiki. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxam.